Nggak ngorok tahu kayak kamu ngoroknya gede. Ih, kamu tahu yang ngoroknya gede? Ya aku enggak. Ya udah nanti malam kita buktiin aja. Oke. Yuk kita nanti pas malam 1 jam kemudian, 2 jam kemudian. Udah 2 jam tidur yuk. Apa? Ayo tidur. Ribet ya? Udah jangan ribet ribet kamu mah.